Ad nexdem une chanson, azul fell-awen, ad nexdem une chanson n Ɛmar Ɛebdennur, anda i s-yeqqar: "Ruḥ tura ini-as i umeɣbun ad kem-yettu." Le mode de Sika, la gamme de mi. Au diapason i yella, bien sûr. Ad t-id-netbeɛ, ad nuɣal ɣur-s ttawi. Voilà, c'est d'accord, c'est oui. Voilà, kan akka i tettezzi, ad tt-id-ceɛɛeɣ abrid aneggaru, ad tt-id-ḍefreɣ abrid aneggaru ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.